PDF ten galkap ding mi 10 man hi cia. CNA te tawh li ci den kei. Gik khat lang a ngatna ka mu masa tua cianga YouTube a media khempeuh a pumpau a kipatsa a gen lo om mahmah lo. Zum na mel uh zong po len. Gik khat lang i zong na zum ding. ZRA te zong na zum ding uh. Bang hanga Leiyang pen Tedim tawh kinai mahmah pen. PDF te galkap hi a la la amen na ci zo ding uh. CNA te mudah mana PDF te mudah ding ci zong upadi om lo. Tua hi leh kum 30 val Zogam army hi uh na ci. Tua Leiyang ah CNA te le PDF te galkap a la pen mana tua mi dal zo lo. KS Lian YouTube channel panin ah hong muak kik leuleu ing e. Tuni October kha ni 2 ni in ah Kawlgam sung thuthang, Chin State sung thuthang genna nei la, tua khit tak ciangin ah Zoro Taithul in ah PDF te in ah Leizang khua a galkap a kaihkhopna tawh kisai hih pen thu hoih hi cih ama i muhzia a gennate ngaihsut khopna nei ni. Amah hi leh pen CDF Tonzang support, CNA, CNF a gum mahmah khat zong ahi hi. A masa in ah Kawlgam sung thuthang i gen masak ding ah ahih leh pen Kawlgam democracy makaipi Daw Aung San Suu Kyi pen a kikhahkhiat nadingin ah Japan gamdang tawh kizopna ulian nihna pa in ah ngetna nei hi. October kha ni 1 ni sunkim pawl in ah Japan gamdang tawh kizopna ulian nihna pa in ah Kawlgam democracy kikhel zawh nadingin ah nasem kipawlnate tawh kimuhkhopna ah hih bangin ah pulak khiatna a nei ahi hi. Amah i genna ahih leh pen Kawlgam sungah hih bangin ah haksatna a kituah mahmah laitakin ah hih bangin ah honhoih lohnate pen lungnuam lo mahmah hi, kihehpih mahmah hi. Kawlgam sungah ngongtatnate pen a khawl theih nading, tua banah Daw Aung San Suu Kyi mahmah a kipanin ah gamvai hangin ah kimante zong a manlang takin ah a kikhahkhiat nading le democracy mantak a kilamkik zawh nadingin ah SAC te kiangah ngetna thumna ci ding maw a nei ahi hi. Kawlgam kikhel zawh nadingin ah democracy kivaipuak in ah nasem ahi Japan Parliament kipawlkhawm ten ah September kha 30 ni in ah Japan kumpite tawh kimuhkhopna Kawlgam thuvai tuamtuamte a hoih kik zawh nading gelna a kimuhkhopna vuah kumpi tungah thu lai na phah thei uh hi ci hi. Muhkhopna sungah Japan gamdang tawh kizopna ulian nihna pa in ah Kawlgam hoih kik zawh nading nasepnate pen kipanpih ding a hih theih bangbang in ah kipawlna tuamtuamte tawh zong ma kizomto ding hi ci-in ah zong pulak khiatna nei hi ci. Kawlgam pen a veina uh a genna ciang bek uh hi in ah a taktak ah pen kuamah in ah na sem ngam khin taktak lo hi. Sem mah uh hi leh zong hih hangin ah muibunna ciang om lo in ah Kawlgam kikhel zawh nadingin ah a muibun penpen dingin ah thautawite panpihna bek in ah Kawlgam pen hong kikhelsak ding dinmun bek ah om hi. Kawlgam sung kitel vai tawh kisai in ah Min Aung Hlaing in ah gelna tampi tak a neihnate sungah amau i galkap ulian sung panin ah pawlkhat pen mekuang lui dingin ah Cianphut Party tawh na a sepsak honpi khat om hi. Hihte pen tungsiah panin ah gelna tawh amau pen panmun a ngahsuak ding dinmun ah kithawi uh in ah amau i nasem ding zum nasem a kipan laikung laidal a kisam vanlena tawh pen va kuan pah uh hi ci hi. Sum le pai in na leng dong pen a kisam ding bangmah om lo in ah Cianphut Party zum lam panin ah a bei bangmah om het lo in ah hih galkap mekuang lui ding pek mah in ah pen a kisam vanlena kicing takin ah kithawi pah uh hi ci-in ah kitheikhia ahi hi. Hih tawh kisai in ah a gentehna in ah Buchokci Aung Len Dui bang ahih leh pen election ah kihel dingin ah gelna a nei uh ahi hi. Amah in a kisap vanlena zum lai a kipan nasepna khempeuh pen a kicing takin ah party zum ah hong pai in ah a kisam khat zong om het lo, sum le pai a kipan kicing takin ah hong pai ahi hi. Amau ahih leh pen kiteelna man khit tak ciangin ah zum ah a tut dan ding, a om dan ding, a zum khan na leng a pen a tu ding bangin ah kigingsa in ah om in ah a mun le a innte pen sitna a nei bangin ah hong kithawi uh hi ci-in ah Chiang Kai-shek party te i media te tungtawnin ah kitheikhia ahi hi. Hih election vai pen i gengensa mah bangin ah Min Aung Hlaing in ah amau gualzo ding cih dinmun tawh kitelna a neih nai lian lo hangin ah a gualzo sa in ah kituat uh in ah election pen nuamtakin ah bawl thei dingin ah a tuat uh ahi hi. A dang a dem ding party group pipite om lo muak in ah amau bek Kawlgam level ah a dem ding a huh ahih manin ah amau lo a dang peuhmah pen i teel nuam zong a vote i khia nuam zongin ah pen om lo ahih manin ah hih Chiang Kai-shek party te in ah a ngah loh phamawh uh hong suak ahi hi. ရှမ်းပြည်နယ် North Town lam TNLA ကိုးကန့် thautawite i ukna a lakna uh mun le mual ahi Namatu myo pen SAC te in ah phungzi sangte a kipan mipite i omna vengte ah bom a khiatna hangin ah mipi thum in ah sih lawh in ah giat in ah nasia takin ah liamna ngah hi ci hi. October kha ni 2 ni zingsang lam nai 7:23 kim pawl in ah SAC te in ah Namatu myo hih phungzi sang le mipite i omnate pen bom a khiat ahi hi. Mipite pen a mun le mual ah si pah in ah a dang honkhat zong a liam ahi hi. Hih a khiat bomte pen pongzanga a gik bomtangte hi in ah inn zong inn giat bang pen kisia gawp hi ci hi. Tunai huam in ah SAC te in ah TNLA ကိုးကန့် thautawite i omna ahi Kyaukme na leng pen la zo ta hi cih thuthang zong om hi. Tua hi in ah TNLA te i ကိုးကန့် te i uknate pen SAC te in ah a beisa in ah Nawngchu lam hi ta leh nasia takin ah gal mainawtna nei in ah hong la toto mawk hi. Tu in ah Kyaukme na leng dong pen hong la to ta in ah hih ရှမ်းပြည်နယ် North Town lam TNLA ကိုးကန့် thautawite uknate pen TNLA te in ah amau i ngahna sa mun le mualte hong khahsuah toto ding hong hi ta ahih manin ah a lungkham huai khat hong suak hi. A diakdiak hih ကိုးကန့် thautawi cihte a kipan Ta'ang thautawi MNDAA cihte Sente hangin ah a thahat thautawi ahi uh hi. SAC in ah Sente tungah nasia takin ah huhna ci ding maw, gal lel kisa lua ahih manin ah Sente huzap in ah a khangto thautawite in ah amau i ngahna sa mun le mualte a piak kik nadingin ah geelna a neihpih nadingin ah huhna a ngen ahi hi. Tua dungzui mah zong a beisa in ah Lashio khawng zong kipia kik in ah tu in ah hih ကိုးကန့် thautawite i omnate zong a pia kik ci leng zong kikhial lo ding hi. Pawlkhatte in ah mipite lam panin ah a etkhelh ding a ut loh manin ah a kido dan in ah a om bek uh hi a ci zong om hi. Tua hi in ah a kido dan bek tawh ahi kei phial zongin ah social media ah SAC te in ah drone nasia takin ah zang in ah jammer drone khaktanna-te na lengin pen khaktan zo lo in ah nasia takin ah drone bomtangte zong khauh pai mahmah hi. SAC te pen kigalginna nasia mahmah cih a beisa sangin ah hong kitheikhia toto ta ahih manin ah mipi thautawi, thautawi tuamtuamte na zong pen a nan ding zong pen baihsa het lo mawk hi. Amau pen 3000 4000 cih bang kuan nei mah in ah galkap ding lah khangnote lak cih takin ah la in ah hih a lakte pen a mai-ah galantah bangin ah nei in ah nasia takin ah gal mainawtna a neih laitak uh ahi hi. Tua hi in ah hih bangin ah SAC te damdam in ah hong thahat kik tektek hen la hi leh Kawlgam pen hih bang tawh SAC Min Aung Hlaing in ah pen a khahsuah ding pen haksa lai mahmah ding hi. Ahi zongin ah Zakhai tawh Kachin tawh Chin ပြည်နယ် tawh hih teng thum bel SAC in ah a uk kik ding pen a haksa mahmah dinmun ah om phot hong suak hi. Kawlpi sung le a kimnai hoih ah van man tampi tak kah hi ci hi. Hih tawh kisai in ah tuinai huam in ah guahzukna hangin ah Mandalay lam tawh kizopna ahi Mahamyay lampi pen lampi sia lua mahmah ahih manin ah mawtawte awkcip in ah a pai theih loh pen kha khat kim bang hong pha to ta hi. Hih tawh kisai in ah Kawlpi a om khat in ah a genna ahih leh pen kizopna lampite pen haksatna mawtaw awkcipna hangin ah Kawlpi sungah datsi namgimtuite pen khancih takin ah khang in ah pawlkhat ah pen a saina leng pen a khak zong om khin ta hi. Tua ahih manin ah datsi bel om nawn lo cih bel hi sam lo, ahi zongin ah haksa ahih manin ah a man pen a khang mahmah ahi hi ci hi. Lamkal ah mawtaw pen a za a sim bang pen a khak hi in ah August kha 30 ni panin ah mawtawte pen a pai thei nawn lo ahi hi. Kawlpi panin ah Gangaw lampi totna kum thum val bang a kikhak hi in ah hihte hangin ah Mahamyay lampi tawn in ah lampite pen a kipuah sisat cih bang hi lo in ah khamtung dan mah in ah leilak vive cih khawng ahih manin ah guah zok tak ciangin ah lampite nawicip ahih manin hih zahtakin ah lampi a haksa ahi hi. Chin State sung thuthang ah paito ding hi lehang Khalkha myo le Tedim myo ah election kibawl nading tawh kisai in ah kipulak khia ta hi ci hi. Hih tawh kisai in ah September kha 30 ni panin ah election kiteelna om ding vai tawh kisai in ah theihsakna lampi gei-ahte ah laisuanna nei kawikawi uh ahi hi ci hi. Hih tawh kisai in ah Khalkha om khat in a genna ah ahih leh pen lamkim lampam ah laisuanna nei kawikawi in ah palikte lampi dungah om kawikawi uh hi ci hi. Tedim a om khat in a genna ah ahih leh pen Sakol lam, bazar lam aw, zi mete mega valena kizuakna mun ah zong kiteel vai ding tawh kisai in ah zong laisuanna nei khin ta in ah kei ngeite zong kai hi ci hi. Hih election vai ding tawh kisai in ah a khete i min sayente pen September kha 30 ni panin ah October kha 13 ni kikal in ah veng sung ahih kei leh hausa zumte ah a khatveina ni 14 sungin ah ki-en thei ding hi ci-in ah zong October kha ni 1 ni-in ah pulak khiatna nei hi. I minte pau maw pau lo cihte pen a ki-en thei ding ahihna SAC te lam panin ah zong pulak khia khin ta uh hi. Chin State sungah Paletwa le Kanpetlet, Mindat, Matupi hih teng ah pen SAC in ah election kiteelna kibawl zo lo ding a, Thantlang, Khalkha le Falam, Tedim, Tonzang hih myone ngate ah election kibawl ding hi ci-in ah geelna pulak khiatna beisa uh in panin ah nei ahi hi. Hih bangin ah kiteelna neih nading cih a geelnate sungah Falam le Tonzang myo pen mipi khut sungah om khin hi mah leh amau koici dan in ah kiteelna neih sawm hiam, ahih kei leh CNA te tawh kipawl a mekuang lui theih nadingin ah vaihawm ding maw cih pen a kithei lo ahi hi. Tulian laitakin ah Tonzang le Falam pen CNA te i khut sungah a om hi-in ah hih tawh kisai in ah kiteelna hong bawl taktak le pen CNA te tawh kipawl hi cih pen hong kilangto taktak ding ahih manin ah bangci dan in ah hong kalsuan to ding uh hiam? Hih myone ngate sungah pen mekuang lui theih nading panmun 29 a om ahi hi. Hihte sungah a kidem dingte ahih leh pen Chin State level in ah a dem ding ahi Chin Pyithu Congress Party, NCC te ahi hi. Zomi Amyotha Party, Zomi National Party te i dem nading ahih leh pen Tedim le Tonzang hi kha thei ding hi ci hi. Khumi Party te i dem nading ahih leh bel amau Paletwa hi-in ah Chin State ah party lian pen in a ding ahi NCC party hong suak phot ahi hi. Chin State sungah vanleng tawh hi ta leh thaupi tawh mipite, SAC te vanleng hang hi ta leh amau i thaupi lotna hangin ah Chin State sungah mipi kum 4 sungin ah mi 101 in ah a nuntakna bei lawh khin ta hi ci-in ah kiciamteh hi. Hih tawh kisai in ah 2021 panin ah 2025 September kha 30 ni kikal ciangin ah a kituattoh tak ciangin ah a si mimalte hih zah om ahihna thongkia huhna nasem ahi AAPP te i October kha ni 1 ni in ah a suahsakna tungtawn ah kitheikhia ahi hi. Hih AAPP te in ah Kawlgam bup sungah pen vanleng hang hi ta leh thaupi hangin ah mi 3023 in ah hong nusia khin ta uh in ah hih tawh kisai in ah a min le amau i omna mun le mual cihte a kician sitset in ah a kiciamteh pen 2690 ahi hi ci-in ah zong amau i ciaptehna tungtawn in ah pulak khiatna a nei uh ahi hi. Hih kum 4 sungin ah hong si numei pen 1370 hi-in ah pasal pen 1653 ahi hi. Kum 10 le kum 8 nuaisiah pen 647 kihel hi ci-in ah pulak khia uh hi. September kha 29 ni sun kim pawl in ah zong Chin State sung Paletwa myo ah SAC te in ah pongzang a a kik bomtang a khiatna hangin ah mipi nih in ah a nuntakna hong bei lawh in ah mi a sawm a sim in ah nasia takin ah liam ngah ngah hi ci hi. India Mizo gam lamah bawng zuak in ah om ahi Chin mi khat pen tem tawh kisat in ah a sum le paite pen laksakna tuak hi ci hi. Hih tawh kisai in ah India gam lam maw, Mizoram lamah bawng zuak in ah om ahi Chin pasal khat pen September kha 30 ni nitak in ah tem tawh satna ngah in ah a sum teng pen a kilaksak ahi hi. Hih thu tawh kisai in ah Gangaw District daidin mi khat ahi Pu Arbik a kici khat le Chin State Khalkha myone sungah om ahi Pu Thawng Ceu Thangte pen Mizoram State lamah bawng zuak in ah a pai uh ahi hi. A zuak khit a ciah lam uh ciangin ah Kawlgam sum le India sum khek ding cih a gelna uh panin ah Mizoram pasal khat in ah tem tawh sat in ah a sum teng pen taipih ahi hi. Pu Arbik tem tawh a sat Mizo pasalpa ahih leh pen Mizoram State sunga Saiha a om Pu Joseph Lalduhuma ahi hi ci hi. September kha 30 ni in ah hih bawng zuak sanggam nih gelte pen Pu Joseph Lalduhoma in ah sumtang khek ding cih Lawngtalai myo ah kikhek ding in ah gelna a neihpih ahi hi. Gamgi gei ah paipih in ah tua mun panin ah kikhek ding cih gelna a neih uh ahi hi. Mawtaw khat tawh paipih in ah khua khat a tun tak ciangin ah thu ngen ding ci-in ah khem in ah Pu Joseph Lalduhoma in ah tem tawh sat in ah sum teng pen laksak in ah taipih vilvel hi. Hih bangin ah a gamta siatna hangin ah YLA te tungah thu kipuak pah in ah khangnote tawh kizong ngeingai pah hi. Hih panin ah hih a sat Joseph Lalduhoma pen amah le amah palikte tungah ki-ap hi ci hi. Hih a laksak pen teng 6 kim bel kem lai in ah kimat kilaksak kik thei, teng 5te hi leh pen koi ah zang a koi ah selsem cih pen kithei lo hi ci-in ah pulak khiatna nei uh hi. Hih sat a thuak Pu Arbik pen a lu sat hi mah leh a vun teng khawng bek a sukha sam in ah a guh pen a sukha lo ahih manin ah tu in ah a mai liamnate pen kikhuisak in ah noptuamna ngah khin ta hi ci-in ah zong pulak khia uh hi. CNF te le New Zealand MPs te pen Thai gam sungah mun khat ah kimuhkhopna nei thei uh hi ci-in ah kitheikhia hi. Hih tawh kisai in ah amau i kimuhkhopna sungah thu kikupna a thupi thu thum kikupkhopna nei thei uh hi. September kha 28 ni Thai gam mun khat ah New Zealand MPs mi thum tawh CNF gamdang kizopna ah nasem vaipuak neite pen kimuhkhopna a nei uh ahi hi. Hih kimuhkhopna sungah SAC te in ah amau election bawl ding tawh kisai Chin State sungah mipite hi ta leh a diakdiak thautawite in ah kisang zo lo ding a, gamdangte in ah zong pen a san zawh loh nadingin ah kikam kupkhopna a nei uh ahi hi. Hih bangin ah nasepnate hangin ah Kawlgam sungah kilem lohna tampi tak pen hong om zot kan lai thei ding hi. Hih nasepnate in ah pen kilemna hong bawl ding nasepna hi lo hi. Tua hi in ah hih bangin ah SAC te i election bawl ding vai tawh kisai gamdangte in ah a san theih loh nading, a san loh nadingin ah thupi mahmah hi ci-in ah CNF thugen khuan ngah ahi Salai Van in ah pulak khiatna nei hi. A nihna ah Chin State sung hi ta leh state tuamtuamte ah federal democracy cih a thahat theih nadingin ah makai tuamtuam hi ta leh thautawite i nasepnate pen panpih zawh nading le Chin State sungah thuvaihawm thugelte in ah na a sep zawh nading cihte pen a New Zealand MPs te in ah a huh zawh nading cih gelnate zong kikupkhopna nei uh hi ci hi. A thumna ah ahih leh pen Chin State le India kikal Kawlgam gidung zok ah pen Chin State panin ah galtai mi tampi tak om hi in ah hihte pen mihing hihna tawh huh zawhna panpih zawhna nei theih nadingin ah zong kikum thei uh hi ci-in ah Khonumthung Burmese in ah pulak khiatna nei hi. Hih tawh kisai pen CNF te bangin ah kikupna hangin ah amau bang sem zo ding hiam cih khat zong hong om toto ding. Amau bang hangin ah amau tawh kikamkupna om tuam hiam? Hih bangin ah kamkupna hangin ah Chin State adingin ah bang phattuamna hong om tuam ding hiam cih zong a lunglut huai khat ahi hi. Zogam sungah bel tu laitakin ah thuthang bel hong om lian nai kei phot in, amau om le zong a hun zui in ah kizatsak toto ni inla, tu in ah banah PDA te i gamtatnate pen CDF Tonzang supporter khat ahi Zodo Taitul in ah Lezang a khangno sawmte PDA te in ah a kaihkhiat vai tawh kisai thu hoih hi cih lam ama i muhzia a gennate ngaisuk khawm ni la, a i muhziate zong comment ah gelhsuk ni cih tun video en suk khawm ni la maw. Online a thu kigen teng, la kigen teng, i Tedim i Tonzang a thupiang teng gen vai ei. Eimah le eimah kikoko, kikoko. I Tedim Tonzang in bang phattuamna ngah mawh dih hei. Tua tawh bangcia tawlan zi man ding ngaihsun thei ta lawm ve ute. Tawlan zi man bai na ding thei uh leh, na thei nop uh leh khat le khat kiko lo ding a sem pen thupha pia ding. Tuni ka gen nuam ah, tua na media zong sia, Leizang a PDF ten galkap ding mi 10 man hi cia. CNA te tawh liah ci den kei. Ging khat lang a ngatna ka mu masa, tua cianga YouTube a media khempeuh a pumpau a kipatsa a gen lo om mahmah lo. Zum na mel uh zong pua uh len. Ging khat lang i zong na zum ding, Zira le te zong na zum ding uh. Bang hanga Leizang pen Tedim tawh kinai mahmah pen PDF te galkap hi a la le amen na ci zo ding uh. CNA te mudah mana PDF te mudah ding ci zong upadi om lo. Tua hi leh kum 30 val Zogam army hi uh na ci. Tua Leizang ah CNA te le PDF te galkap a la pen mana tua mi dal zo lo. Tua le ging khat lang Zoland ten zong tua Leizang a galkap dinga kila pen no hei teng a om. Kingaihsun ve ua. Tuithang ah, Allang lei ah, Tuithang lei ah, Tungzang ah, tua tengah i op ding a ve. Tun no koi tengah om. I Zo sung mahmah zong Zoland te a panpih mi vup ci tanga vup. Zoland te a om le a kinuam ciat. Tonzang a om le Zoland te a dah hanga a nuam honpi khat a nuam veve ding. Tua hi cianga kigengen online a na tata sanga, ging khat lang online a na tata sanga Leizang ciangciang eima PDF Zoland ten panpih zo lo mah, hu zo lo mah. Tua hi si le Zira le ten Zogam galkap hi uh na ci, tua cianga no tawal la zo lo hi. No hei teng a om. Khuangtala om ni uh le Khuangtala om ding. Mual lai kem a om ni uh le Mual lai kem a om ding. Kawlgam sung sai to sai lo ding. Na si dong ua sai zo lo ding na hi ciang ua. Tua cianga tua mi ciang la zo lo le pang zo lo ni hi uh le online a gen gen ding lo. CNA te, CNA te ci ci ding lo lo. CNA te Tonzang te ci khat ciang zo zo. Chinland Council zo zo. Tua le no bang bawl. Online bia galkap kap ding. Na gen sang ua gen si uh le cin min ei pi mu si ding. Kia pe a man banga ka gen. Tu ei Lamzang a galkap kile gia hua in ei tampansa online a gen gen in kum 4 kum 5 cing zo in ei mun khat ang pan mun Topa zo nai lo ci zen dong kipilvang ding e. A panpite zong ngaihsun. CNA te Khalkhate, Khalkhate na ci ci uh. Na simmawh uh a kibang. CDF Khalkha le CDF, PDF Tedim a kibang. Khalkha zong kila lo, Tedim zong kila lo. Chinpi ne a no ni beh. Tonzang man zo, Falam man, Mindat man, Kanpetlet man, Matupi man zo. No vang hua Khalkha le Tedim beh kisam a ve. Tu dong ciang la di la sawm kal lo. Sum le pai thautang, thau hi thautang, baisa om hi ci. Tu dong ciang la kipan thei kal lo. Ahi hanga khat in bang khat bang khat bawl le ko ne mi hi ci. Online a Facebook tunga ka ne mi uh i ci ci hanga a mun za ngai sep si le khet nam kal lo la. Ku khen mahmah zong tawh haw pho la pai ni ve. Tua ci la le suk pei to pei, i Zote suk pei to pei na teng na gen sanga tawh haw mah ku khen na gen pai ding la. Lamzang pai Tedim khogei le lon ci di maw ya. Tua ciang dong i gual in pan mun la hi le a no bang bawl. Tua hi le PDF te zong Tedim mi veve. A no zong Tedim mi a kibang. Gensiat na di om lo. Tangko na di om lo. Talang na di om thu om lo. Eima mi le mi, PDF zong ei mi, no zong ei mi, a kibang. Va gen na ding a thu om lo. PDF ten Tuithang ah, Allanglei ah, Tungzang ah, Lezang ah, tua tengah a lut kawikawi uh hi leh, no ZRA le Zoland te koi tengah kiphual, koi tengah om. Gen kul lo, PDF zong Tedim mi, CDF zong Tedim mi zai ve. A kibang. Myone khat a kiom ton ciat. Tawlanzi zawh ding beh hanciam dingin, Tedim la zawh nading hanciam dingin, Tedim la zawh nading Sihzang, PDF, Tonzang, Zo, tateng i kithawh siu leh bangci ding na ci ding uh, sizung ding le sawi ding uh. Tua mi a i zawh la le Chinland Council te hlan ding tawh tawh kap ding zo ding. No mentang Malaysia pansa la zo sia te, Singapore pansa la zo sia, America pansa la zo sia hi. Tua ni kia pen siansian li i san kim thei dia kang gen. Ei mangen tengah i dim sawm hanga si donga kipang zo lo ding. Galkapte kum 70 va len ne top ei kum 4 i mi khempeuh ei support lo hi lai hi cianga kikum ding. Tonzang PDF, Sihzang, Zolente kikum dingin Tedim bangci ni tawh la ding. Tonzang la hang tai le Tonzang a teng pang ding, Taingen la nga tai le Taingen a teng. Gul la a kana ahi le PDF te ci dingin pang ciat dingin a lai a lu ding. Ni ni tete, ni ni in thum kisi lo ding. Thakhat a kizo len ding. Tua mi sen ciang ngaihsut lo. Online ah fan sum, sum dong den, sum dong den. Tedim la ding kum 4 val zo. Gih khat lang bangin Tedim la ciang Tonzang ci lai. Sakhi that lo, ngaltang, ngaltang tum kici te mahmah ve. Tua hi cianga kampi tawh gengen lo dingin tua gih khat lang a pen bang kei lamkai khat dinga ka mawhsiat pai ve. Dihsa lo. Lezanga kila pen PDF te Lezanga galkap hi a la pen ama gen kul lo bang zia. Zo, Tedim pen Zolente ahi a cici pen tua cianga kila pen ama bang bawl. Ama le ama kizawngsa, kituisa buh. ZRA ten a talang le zong gen kul se lo. A bang hang, amate pen India pansa ei gal ding ang pei le li cia piatana lo. Ahi hanga ei gen ding hi lo. Kilawm lo. Mi ten ei support ten ei neu mu ding ci no le no kingaihsun. Lezang ciangciangah Chinland Council le PDF ten i mi la hi le ei kum 4 sunga bang sem ei, ei kici ding. Tua hi cianga tua hawte pusi ding hi lo. Kei a pen a thuman banga gen lian. Kilawm lo. Tua cianga YouTube khempeuh ah, online khempeuh ah kidim lai. Eima mi teng ma in gen lai. Na a zum huai lua. A zum, tua na a zela lai teng ma in mun khempeuh ah dim lai. Na zum siu hi. Zomi galkap le cici kum 30 val in Lezanga mi kila pen no hei a um, no hei a kimu. Na na sevu, mani te ha ma le tilu makan, tilu makan ma. Ngaihsun ve ua. Na thei pen uh mi man ding, sat ding, a si dong tua beh. India teng zong ngai. Ka mipi, ka Zo mipi teng ngai. Tua na India CVDF te Tonzang kap dinga a lomtang ang kuan. Tua mite zong hoihtan Zo na hi leh, Zo te that dinga ang kuan na hi leh, na lam uh ang bing ding. Na u na nau that dinga kithawi uh na hi leh, ngaihsun. Singa a tam pen CVDF te i Zo tam mahmah. Tuate ang hoihtan pilvang. Tonzang ah Meitei te om lo, Kawl galkap om lo. No i lulu na ding a thu om lo. No le no kigen nawn lo ding. Tedim tual piang ciatciat. PDF te no ci lo ding. Zoland te no, Siang te no ci lo dingin pumkhat suah thei ding beh vai ham ding. Ei le ei kiko lo ding. Bang hiam, zana na teng, tuna na teng uh. Tua le Zoland te support khat in, tua le tua ciangciang a ei om thei lo hi leh i sum piak thaman bang a ci lo a phamawh ding ta ve. Tua a koi ging khat lang a ve. Tedim man cia Tonzang la ding pa. Thu bu nei lo. Sang ka ka si vang a, a haw ciangciang thei huai mahmah. PDF te Chinland CNA tawh liah ci lailai. Na liah le uh thaman uh bang ciang tung ding. Ngaihsun un. Tu na thaman pen, na lai-at thaman, ging khat lang lai-at thaman pen, tua na ci la le te lai-at thaman pen, a mipite bangzah ta en neu ding, a support teng bangzah ta kian ding. Tua ciangciang en hung zo lo hi leh, bang e kum 4 thau i tawi thaman, bang hanga kum 30 val thau i tawi a, i mite dom le sia kila e. Keima zong ka ra mahmah ve. Tam ciangciang i dan lo si le thau tawi kul vet lo. I dal 10 si le lah gen kul lo. I dal 10 le lah gen kul lo. Dal pai ding. Tua online a no i gengen hanga tua a mi kikaite ang kipia kia ding lo. Ei support te ei neu mu ni dinga vai sa uh vai hawm mu na ve. Zira lai te ngaihsun. Mi na thatha sang uh a, mi na satsat sang uh a, tuate na lahsah lo ding uh, na huhbih ding uh ve. Huhbih zo loin online beh a mi gengen in tua online a YouTube ah sum ngah nading beh tawh a sia pha khen thei lo a gengen lilta pen a khitna om lo. No i online a sum ngah nopna ia leitung khempeuh kisia, i minam kisia. Tua na thei ding uh. Kum 4 dong Zolente ngai uh le cin, kum 4 val zo. Tu dong ciang ei i pansia mun khat mahmah om nai lo. Tuithang a la ei om thei lo, Tungzang a la om thei lo, Anlang a la om thei lo, Lezang a la om thei lo. Hei sung pen a om. A Tedim khua sungah la ki-om thei lo. Tua hi cianga a support te dinga zong ngaihsut leh pilvang mahmah hun. Zosawt Pau kukhen dia zong pilvang hun. Tualmu beh a om thei uh leh, tualmu nangawn PDF te, gamngai nangawn PDF te kihi lai. Ahi cianga ei Zolente dinga ni ya khua khat beh, Tuithang khat beh, Tuimang khat beh a ei ni ya na thei lo. Tuapi Tedim ka la ding uh hi cia awng awng lai. Tam pen tua ka thugen pen simmawhna hi lo, pilvang nading. CDF Hakhate le Zolente Chinpi ne ah Khalkha kila no cia na phunphun uh. Myitkyina zong kila lo. Zakhaipi ne a Myodaw zong kila lo, Pha-an zong kila lo. Mun khempeuh ah a Myodaw a kila khat zong om lo. Tuate na hon na en uh. I Tedim ah zong galkap bangzah om ding. Falam zong hla bangzah an si uh e, hla 4 bang hla 5 tai a kisi ve. Tua hi cia Khalkha mihing bangzah om ding, letnet bangzah om ding. Tua hi le Myitkyina bangzah om ding. Pha-an Myodaw ah bangzah om ding. Tuate khaikhi thei dingin Khalkhaten a Myodaw la nuam lo. A kila thei leh mi khempeuh la ding. Eima la masa ding, tuate mi simmawh ding. Eima i Tedimpi kila nai lopi in mi a teng Va gengen ci pen hai vai. Thuap nei lo vai. Zakhaite a khan mahmah. A miu daw zong AA te la nai lo pi. Kachinte a khan mahmah Myitkyina kila nai lo. Kayinte a khan mahmah Phan kila nai lo. Tuate ngaihsun ding la. Bangci kikalsuan a hi cia ngaihsun ding. Tuate no na tukal na tukal uh. Neng siatsiat uh. Na gual in nopnehna ei nei. Ei zong i Tedim la dingin pansia pai ding, Topa pai dingin. Tua hi leh vai khempeuh kigual zo ding. Online pansa ka la ding uh, ka la ding uh ci tawh kum 5. Tu kum February den khat le kum 5 cing ding. I khiatna mahmah om lo. Eimah le eimah kiko sialsial in Lamzang la, Tungzang la, CNA te, PDF te a la i gen leh eimah le eimah PDF zong Tedim. A tata PDF Tedim kawngsi om lai ve. No Tedim, Zoland Tedim kawngsi na ci ngam nai lo pi uh. Tedim kawngsi a ci ngam pen PDF te bek om hi lai ve. Zira le te zong ci ngam lo, a mang zong man ngam lo hi lai. Tua mi hi, online a na sum ngah nop na man ding un, Lamzang a PDF te galkap lah pen CNA te tawh liai lo in, amate zong Tedim mi hi ciang a, a gam a galkap ding a lah hi lel in. No le no kineu khen, no le no mila kizumpuh, no le no ui kisuah. Tua mi na thei ding uh. Ci vai in, sum ngah nopna tawh i minam a hoih lonate zong gen lo ding. A hoihna bek gen dingin, a hoih lonate tami ci gen leng, he, lai tampi ngah ding, ka sum tua zang khang ding ci lo dingin, pha thei hi le pha ding, gen lo thei hi le gen lo ding. Tua bek ngaihsun ding. Ci vai na ci lo ta un, hi ci ta mal siau te, hi ci vai te kang ci mal ui. Bye bye.